mahateko olo jiaby. Faly miarahabatsika jiaby vahoaka ny tamatavitsy ankagnavaka. Na le fotsy na mainty no traky na rokagna na bagna na savaka. Na ny malemy randragna na ny ngita na sol na rastala varandra. Anosa mba mahazo raha iriny zay mijoro tiametra hiterakamba. Tombo zazy tsy maditra saigny. Izaho de mpikaroko sady mpanoratra. Mikoragna raha marigny tsy miolakolaka. Manana talenta hely fa tsy hoe mizesta. MC Denis avy Fenirivesta. Zaho kofa tonga teto nandeha amila mairie. Niresaka amin'ny maire momba ny miami. Tsy magnitra mihitsy zaho nagnadihady satria le raha tombotsy an'olo jiaby. Nandalo teto président, tiako fantatra nare. Nikoragna tampivarotro amin'ny bar sachet. Nagnotany raha ilaigny izy vognony agnatsara. Ny mpivarotro namaly mila boksa tsara. Izy kofa nataoko sarisary-antsaigny, ny mpivarotro sy ny président. Karaha mpivady ny fagnano jery, fankatoko tsisy fisalisalagna. Ny ben'ny tanàgna sy ministère mitovy amin'ny raha sazy mpampeteraka. Miami zay kasaigna andeha hamboarigny mitovy amin'ny zazy mbola hateraka. Tsy maintsy manandoko ny viavy vao bikibo agnatin'ny 7 volagna. Ramose magnomagna fitirahigny ndraiky vesiko tsy tafivolambolagna. Tsy maintsy miaritry ny viavy kofa alohan'ny teraka itarempetry. Kofa teraka zazy kizovy falitsy anare, ke ino raha mahatetry. Firy amin'olombelogno ambony tany, tsy magniry mbo te ho ananjanaka. Firy amindray mandreny ny teza, tsy tia metraka lova ho an'ny taranaka. Fô ny magnano raha zegny tsy mora, ko ny magnano mora ndraiky tsy raha. Samba telefôny na digny code 75 000 zay vovaha. Aloha ny ametraka fotodrafitrasa, tsy maintsy misy ny lamigniasa. Programa anazy tsy maintsy arindra, tsy tokony ho vignitra le afindra. Tagnatin'izay ny bar sachet, efa saiky hidigny an-dalambe. Mialatsigny zaho mbo agnontany, miami resaka tsy kiniany. Kofa tonga lera mbo havitany, hitombo hisa ny olo mpizaha tany. Ke izovy mahita tombotsoany, vahiny mandalo sa le tompo tany. Amy resaka lalambe, boulevard Ratsimilao hitatsika. Naratra ny cyclone Honorine, 10 taogno tsy vita. Amizao izy fandala mpavitagna raha naratra tamin'ny 86, ka tsy hagnano merci président Covid izy anjovy bénéfice. Azo magneky ribriben'olo saigny, foi président mbo nagnampy atsika. Fotodrafitrasa agnatin'izegny, antanagna ananjy sy antanagnatsika. Nandiniky zaho matony volagna, so di ataona magnanognano foagna, raha hitany masoko zava-bitiny ao zaho. Merci président, merci président, merci président.